Chief Minister Neiphiu Rio pra Friday din janaise, NSCN-IM aro NNPGs pra framework aro agreed positions te settlement anibole sign kurise. Settlement ahile bi nahile bi 2023 election to thakibo. Etu kotha khan Rio pra Kezoma Urban Station khulai dia homoi janaise. Nagaland pura te NEDA doctors pra aro Friday pra andolan wapas shuru kurise. Dimapur Civil Hospital te bi doctors pra services dibole mana kurise. Hoile bi emergency services to sai ase. NEDA janaise sorkar pra kadam nautha tak strike to jai thakibo. Old Jalukie, Jalukam, Beisumpuikam aro Beisumpuikam bosti khan pra SCAN pra Intaki National Park to NSCN-IM kabza kurise aro control kuri ase koa kotha to mana kurise. Charta bosti laga village council pra koise Hebron Camp to National Park te nohoi kena Old Jalukie bosti bitor te ahe koise. BJP ke jhatka di kena BJP Wokha District Unit President Yangthungo Kikon pra President post pra resign kurise. Kikon pra tai laga resignation te veteran BJP leader aro Deputy Chief Minister Y Patton pra party chula tarika opor khushi napa janaise. NDPP President Chingwang Konyak pra Thursday din Phek District Headquarter te Phek Region laga nutun party office inaugurate kurise. Chingwang pra party leaders aro workers khan ke Phek Region te NDPP mazbut banabole encourage kurise. President Murmu November 2 aro 3 Nagaland ahibole din te Naga Hills te Christianity aha laga sal 150 sal November 1 pra 3 tak manibole hua pra Ao Senden pra Nagaland sorkar ke sorkari kam kura manu ke jashan te hesa lobole narukhabole binti kurise. Good evening, viewers. Sobke swagat kuri ase Nagamese Prime Time News te. Ami Miss Laimchen, details etia hunibo. Chief Minister Neiphiu Rio pra Friday din Kezoma Urban Station khulai dishe. Rio pra Kezoma Urban Station monolith unveil bi kurishe. Tai laga cabinet ministers, officials aro charta bosti manu laga samne te. Inaugural program te kotha pati kena Rio pra janaishe, janta khan bhal rasta te progress kuribole bishi koshish kuri ase. Aro bosti manu khan ke traditional zinda rakhibole hosla barai kena town laws ke bi manibole koishe. Rio janaishe urban stations aro town pra entrepreneurship aro business te dhyan dibo lage, judi progress lagile. Chief Minister pra koishe panchta nutun districts bana piche sorkar pra 13 towns ke urban stations te upgrade kuribo. Aro itu majote Kezoma urban station to sorkar pra recognition dishe. Aji Kezo town ke upgrade kuri dia pra entrepreneurship aro economic kam shuru kuribo lage koishe. Development shuru nohua age rasta to age banai lobo lage bi koishe. Development opor kotha pati kena Rio pra koishe, NSCN-IM aro NNPGs pra framework aro agreed positions te settlement anibole sign kurishe. Judi Naga jhamela te hal anibole mon jaile development thakibole lage. Rio pra koishe settlement ahile bi nahile bi 2023 election to thakibo. Ukepenuopfü lietho theza chazüte, süla a hakezeko honorable members ko siro hake ha Kezo urban station ki kelhuko pete vor keba pete ko sünunu a monolith stone urban center, Kezo urban center hawa vü dzeu kechieu khrüsüdo. Vo Kepenuopfü bu zawie thetsa nu süsü di themia bu ko metsa vi kehelie, sidi shikelhoumia bu thie mhatho ha sede keso geinu rüchükelie ngucie. Kepenuopfü bu thie mhatho pete nu za sünu sayo. Nagaland te patients khan aro diktari samna kuribole ase. Kile mane doctors khan pra Nagaland In Service Doctors Association bitor pra Friday te aro andolon wapas shuru kurishe. Superannuation age ke uthai dibole mangi kena. Friday te andolon shuru kura to association pra October 25 te 48 ghonta dishe Pradesh sorkar ke jawab dibole. Hoilebi nadi kena aji ultimatum to khotom hoi jaishe. Dimapur Civil Hospital te bi doctors pra services dibole mana kurishe. Aro patients khan diktari samna kurishe. Nagaland TV ke khoda phatikna hospital te aha manu bishi pra services napa pra mon khushi napa janaishe. Chief Medical Officer Doctor Moa Temjen pra janaishe, NITDA pra 2016 pra sorkar ke retirement age to 62 te uthai dibole mangi ahishe. Hoilebi sorkar pra eku interest dikha nai. Tai pra Nagaland te doctors komti hua janai kena koishe, WHO hisab te ekta doctor pra 1000 population sabole ase. Hoilebi India te ekta doctor pra 1445 population sai aro Nagaland laga case te ekta doctor pra 4056 manu sai koishe. Tai itu logote aro koishe, Nagaland te 548 sanctioned doctors post ase. Hoilebi 435 doctors hi ase aro 113 post to khali ase. Itu opor te Nagaland te aro duita medical college khulibole ase aro manu bishi lagibo koishe. Primary health care ekta te kom se kom seven to eight doctors thakibo lage, hoilebi Nagaland saishe koile kunu rokom ekta nohoilebi duita doctors hi ase. NITDA representative pra janaishe, tai khan andolon rakhi thakile bi emergency services to sai ase, medical aro normal patients ke to chari kena. NITDA pra janaishe, tai khan strike jai thaka to sorkar pra kadam utha hisab hi faisla rakhibo. WHO hisab te to ekta doctor hoile 1000 population hoi. India te one doctor pra tar khan 1445 population te ekta doctor ase. Hoile bi Nagaland te to ekta doctor pra 4056 population cover kore. Etu karne there is a vast difference. We have a lot of shortage of doctors in Nagaland. Itu, that is one issue. Yate Nagaland te we have 548 sanction post ase doctor rakhibole karne. Hoile bi itia fill up kura to 435 bi fill up kuri kena ase. 111 to vacant ase post. Department pra bishi bar advertise kurise, hoile bi doctor khan kun bi apply nokore. Etu karne still that vacant post is lying in the department. To itu opor te ama khan aru medical college ahibole ase, duita medical college. Tate aru manu bishi lagibo. Etu karne etu khan sob sai kena we decided that 2 years extension senior khan ke dise koile slowly youngster khan ahi kena they'll slowly fill up the gap. That was the reason. Etu karne that if we look at all the data, ama khan bishi Intaki National Park laga khobor headlines te bishi bar thaka piche aro ek bar charta bosti Old Jalukie, Jalukam, Beisumpuikam aro Beisumpuikam bosti laga village councils pra ekta joint statement pra saf pra janaishe, NSCN-IM laga Hebron camp to Intaki National Park jurisdiction bitor nahe, hoilebi Old Jalukie village jurisdiction te ahe. Village councils pra aro janaishe, Jalukie aro Beisumpui boundary majote Mungliu nodi pra saf pra mark kuri kena ase. Etu nimite eku confusion aro misunderstand kuribole nai. Statement te janaishe, Government of India nohoilebi land owner bosti ke sorkar ke National Park bitor te mati bhag kuribole nadibo, ki ki laga karan ani lelebi. Camp Hebron laga jhamela te village councils pra koishe, NSCN-IM Council Headquarters Camp Hebron te establish kura to bhal understanding te kurishe. Former Chief Minister Dr. S.C. Jamir laga homoi late 1990s te. Aro mati to park bitor te nahe. Councils pra aro yad dilaishe ekta bhal agreement aro condition te ase. Aro etu to NSCN judi Hebron camp charishe koile mati to wapas Jalukam aro Jalukie bosti pra loi lobo. Ao Senden pra Friday din press release pra janaise, Naga Hills te Christianity aha 150 sal hua opor November 1 pra 3 tak khushi manibole ase. Hoilebi state sorkar pra President Murmu November 2 aro 3 te visit kuri ase koi kena janai dise. Protocol hisab state sorkar pra sob officers aro staffs district te posting thaka khan ke station te thakibole koise aro leave nadibole koa pra Ao Senden pra etu instruction opor khushi napa janaise. Nagaland te 89% manu Christians ase aro India te sobse highest Christian percentage ase. President laga visit aro 150 sal Naga Hills te Christianity laga jashan eki din te hua pra Ao Senden pra khushi nathaka kotha janaise. Etu event to bishi sal pra plan kuri kena ahia laga ase aro sob manu bi jani kena thakishe koise. Ao Senden pra state sorkar ke kunba manu 150 sal Christianity laga event te ahibole mon ase koile tai khan ke narukhabole binti kurishe. Bharatiya Janata Party Wokha District Unit President Yangtungo Kikon Thursday din President post pra tai laga resignation dishe. Kikon pra tai laga resignation te veteran BJP leader aro Deputy Chief Minister Y Patton pra party chula opor khushi napa janaishe. Kikon pra tai laga resignation letter te koishe, Patton duibar Home Minister hua aro Deputy Chief Minister kura pra bishi arrogant hui jaishe. Aro tai laga office aro residence te supporters khan ke bi log nakura huishe. Kikon pra Patton ke criticize kurishe. Patton pra voters, citizens aro party karyakartas khan ke tai laga commitment narakhya nimite. Yangtungo Kikon 2 sal nimite BJP Wokha President, District Unit President thakishe. Nationalist Democratic Progressive Party President Chingwang Konyak pra Thursday din Phek District Headquarters te Phek Region laga nutun party office inaugurate kurishe. Chingwang pra inauguration program te address kura homoi party leaders aro workers khan ke Phek Region laga NDPP mazbut hobole coordination aro understanding thakibole lage koishe. Chingwang pra aro koishe, 2018 assembly election laga seat sharing formula NDPP aro BJP laga pre-poll alliance to dangor kamyab hoishe. Aro party workers khan ke bi upcoming election karone tayar thakibole janaishe. Chingwang pra alag alag political parties pra NDPP shamil kura khan ke swagat kurishe. Program te NDPP functionaries khan bi shamil thakishe. North East Geology and Mining Ministers Conclave laga puila schedule to October 31 din Niathu Resort, Chumukedima District te rakhibole ase. Ministry of Mines pra conclave to ayojon kuribo aro Union Minister of Coal and Mines and Parliamentary Affairs Pralhad Joshi program laga chief guest thakibo. Dimapur District laga Doyapur Bazar te Friday din ekta restaurant pra jui ulaishe. Restaurant osor te Assam Rifles personnel khan duty kuri thakishe aro jui ke mutai dibole modot kurishe. Restaurant to bazar laga thik center te thakishe, nohile jui pra line te thaka dukan khan sob julai dibole thakishe. Doyapur Bazar Committee pra Assam Rifles personnel khan ke jui mutai dibole modot kura karone bishi khushi pa janaishe. Sardar Vallabhbhai Patel laga birth anniversary 31st October te commemorate kuribole opor te Nagaland Board of School Education pra sob institutions ke NBSE pra ayojon kuri thaka Unity Run te register kuri lobole janaishe. Board pra schools aro colleges ke anurodh kurishe event ke paria tak publicity kuribole aro students laga ghor manu aro local community ke run te hissa lobole dibi koishe. Board pra aro janaishe Unity Run laga noksa khan khichi kena social media te hashtag Run for Unity tag kuri kena upload kuribole. Kohima Smart City Development Limited Friday din third edition Fit India Freedom Run organize kurishe. Azadi ke 75 saal, fitness rahe bemisal laga theme bhitor te. Run to indoor stadium laga bahar te flag off kurishe. Phujor 6 baji pra aro High School Junction te khotom kurishe. Freedom Run te 300 opor manu hissa loishe aro run te kishim kishim school pra students khan hissa loishe. KSCDL Chief Executive Officer K Thienyo pra flag off te participants khan ke quote ekta share kurishe. With a new day comes new opportunities to improve one's health aro sob ke fitness to hotai practice kuribi koi kena janaishe. Be done in group, in individual, at any time, at any place. But to do that, we need positive attitude. We need to give time for exercise. If you don't make time for exercise, probably you may, or you will make time for illness. And a new day like this is a new opportunity to improve your health, your fitness. So as we observe this event, let us all remember that. Mon District Tobacco Control Cell pra District Police Department logote mili kena Thursday din tobacco use and its harmful effects on human opor ekta sensitization program ayojon kurishe Council Hall Mon te. Resource person aro National Tobacco Control Program District Nodal Officer Dr. I Simon Simi pra oral cancer cases bishi uthi thaka opor kotha pati kena koishe, desh aro pradesh te bishi bhag cancer bimar ula to tobacco kha pra ase. Dr. Simi pra tobacco pra aro dusra bimar khan bi ulai de koishe. Bimar laga naam khan to leukoplakia, ulceration aro oral submucous fibrosis khan ase. Etu karone tai pra program te hissa lua khan ke janaishe, jodi muk te gao ula aro muk khulibo napara hui jaile phat medical modot lobi koishe. Superintendent of Police Imna Lenson Lensa bi program te hissa loishe aro jawans khan ke zimidar thaka citizens hobole aro morom kura khan ke effect nakura age tobacco ke phat chari dibole janaishe. Japfu Christian College pra Thursday din Skill Development Program Sapa Indoor Stadium Japfu Christian College te ayojon kurishe. College pra initiative loi kena program ayojon kura to students majote vocational skills promote kuribole laga ase. Sushi chef Kekruhile Ruchu pra program lua homoi sushi banabo laga tarika bhal pra dikhai dishe. Aro Ruchu to Taj Hotel te bi kam kuri kena ahishe. Chef pra students khan ke nijor laga dreams to follow kuribole hosla dishe. JCC Principal Dr. Visa Khonu Hibo pra Japanese aro English floral arrangement laga demonstration dishe. Chintan Shivir laga second din te Prime Minister Narendra Modi pra Friday din video conferencing pra desh laga internal security opor te emphasize kurishe. Chintan Shivir of Home Ministries address kura homoi Prime Minister Modi pra Surajkund, Haryana te brainstorming session lua to cooperative federalism laga ekta bishi bhal example ase koishe. Modi pra conference te One Nation, One Uniform laga idea share kurishe police khan nimite. Tai pra law aro order to ekta state ekla te restricted nohoi, hoilebi crime to interstate aro international jai ase koishe. Criminals pra border bahar te technology chula opor Modi pra states aro central law enforcement agencies ke eki logote coordinate kuribi koishe. Union Minister Amit Shah pra event te koishe, sob states eki logote ahi kena terrorism, money laundering opor larai nokurile desh pra consequences to samna kuribole napara hoi jabo. Ground network को ध्वस्त करने की में सभी सरकारों ने बहुत जिम्मेवारी के साथ उसकी गंभीरता को समझ करके कुछ न कुछ करने का प्रयास किया है। कहीं पर शायद सफलता पहले मिली हो, कहीं देर से मिली हो, लेकिन हर एक को इसकी गंभीरता में आज समझाना पड़े, ऐसा नहीं है। अब हमें ताकत को जोड़ करके इसको हैंडल करना है जी। इसी प्रकार नक्सलवाद, नक्सलवाद के हर फॉर्म को हमने पराजित करना पड़ेगा जी। बंदूक वाला भी है और कलम वाला भी नक्सलवाद है। हमें इन सब का काट निकालना पड़ेगा जी। हमारी युवा पीढ़ी को भ्रमित करने के लिए ऐसी बचकाना बातें कर करके चल पड़ते हैं लोग, और इतना नुकसान देश को हो रहा है। और आने वाले Prime Minister Narendra Modi pra Friday sham 3 baji adha te steel major ArcelorMittal Nippon Steel India laga flagship plant laga expansion project Bhumi Pujan Hazira Surat District Gujarat te virtually attend kurishe. PM Atmanirbhar laga vision loi kena project to value added steel types laga production te modot kuri kena global manufacturing hub of steel te India laga position mazbut kuribo koishe. Expansion project te 60,000 crores invest kuri ase, aro etu project pra diverse employment moka Gujarat aro desh laga alag jaga te anibo. Defence Minister Rajnath Singh Friday din Border Roads Organization pra Ladakh laga Durbuk, Shayok, Daulat Beg Oldi rasta te bana 75 infrastructure projects inaugurate kurishe. Inaugurate kura projects te 45 bridges, 27 rasta, duita helipads aro ekta carbon neutral habitat ase. Singh pra inauguration program te BRO ke batai dishe. Aro center pra border areas bishi connect kuribole plan kuri ase koishe, jaga jaga te thaka manu khan ke confidence dilabole. जी की अपेक्षा यह थी कि हम आजादी के 75 वर्ष पूरा कर रहे हैं, यह अमृत महोत्सव वर्ष है, तो इस अमृत महोत्सव वर्ष में सभी विभाग, कम से कम 75 ऐसे प्रोजेक्ट्स अथवा 75 कोई ऐसे महत्वपूर्ण काम अपना करके उसका लोकार्पण करें। उसी के तहत border road organisation ने ये 75 इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करके आज उसका लोकार्पण मेरे माध्यम से यहाँ कराया है। और जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट ये border road organisation कर रहा है, ज्यादातर सीमावर्ती क्षेत्रों में यह हो रहा है, क्योंकि सीमावर्ती क्षेत्रों में रहने वाले लोग या कोई सामान्य नागरिक Border Security Force pra Thursday din arms aro ammunitions Pakistan pra Punjab te smuggle kura bag ekta recover kurishe. Search to India Pakistan international border laga 10ta meter bitor te conduct kuri kena tinta AK-47 assault rifles, choita khali magazines, tinta mini AK-47 rifles aro panchta khali magazines, tinta pistol aro choita khali magazines recover kurishe. Inspector General of Punjab Frontiers, PSF, Asif Jalal pra koishe, Ferozpur sector Jagdish outpost osor te deploy kura troops pra hatiyar khan to recover kurishe. North Korea pra Friday din duita short range ballistic missiles East Coast phale fire kurishe. South Korea laga Joint Chief of Staff pra statement ekta te missile to North Korea laga Eastern Waters phale jaishe koishe. Hoilebi hatiyar kiman dur jaishe aro alag details khan laga eku jankari dia nai. Friday din laga launch to 4 din agete duita rivals pra Western Sea boundary te warning shots exchange kuria pichete marishe. US Deputy Secretary of State Wendy Sherman pra etu hapta Tokyo te North Korea ke warn kurishe aro koishe North Korea pra taikhan laga ally Japan aro South Korea ke provoke kuri thake, US pra tai laga pura military chulabo aro nuclear bi chulabo koi kena dhamki dishe. Arunachal Pradesh Public Service Commission laga paper leak hua laga mamla opor te Thursday din duita APPSC members nijor laga post pra resign kurishe. Central Bureau of Investigation pra Wednesday din mamla opor te FIR ekta darj kurishe. Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu pra Article 317 provisions hisab APPSC laga members khan ke kam pra hatai dibole state cabinet ke recommend kurishe. APPSC members khan to nijor pra resign kura nohoi, hoilebi state cabinet pra faisla loi kena kam pra hatai dishe. Duita APPSC members laga naam to retired Major General Bishit aro retired Major General Jarken Gamling ase. Assam Police pra Nagaon District te tinta alag operations te char dozens opor cattle laga matha khan rescue kurishe. Source ekta information dia pra Thursday sham 2 baje nishina te Samaguri Police Station aro staffs pra ekta 12ta wheelers truck registration number AS01FC 7912 ber kura aro registration number AS02E 7302 ber kuri thaka Tata D gari te Bazia Gaon te duri kena 32 cattle matha khan bachai loishe. Hoilebi smugglers khan jaga pra pulai jai kena dhuribole para nai. Police pra phujor 4:45 baji te Borpeta NLG brick field te cattle smugglers ke raid kuri kena container truck ekta te 23 cattle to recover kuri loishe. Sob taza hadsa te district pra Saiful Islam ke dhurishe, charta cattle smuggle kura nimite. Assam state te illegal cattle trade bishi hoi kena ase aro state police pra vigilance mechanism barai ase aro cattle smugglers khan ke dhuribole mon di kena kam kuri ase. Prime Minister Narendra Modi aro Britain laga notun elected Prime Minister Rishi Sunak pra Thursday din comprehensive aro balanced free trade agreement joldi khota kuribole opor te agree kurishe. Telephonic conversation te Modi pra Sunak ke badhai dishe aro Sunak pra tai laga Twitter handle te tai laga Indian counterpart ke dhanyabad dishe. Tai laga notun role opor aro duita democracies pra security, defense aro economic partnership mazbut kuribole bishi excited ase koishe. Modi aro Sunak November moina Bali G20 Leadership Summit laga sidelines te log kuribole acha kurishe. Russian President Vladimir Putin pra Thursday din Valdai Discussion Club te address kura homoi Narendra Modi laga independent foreign policy laga naam uncha kurishe. Putin pra koishe Prime Minister Modi laga independent foreign policy to dangor patriot ase. Putin pra aro koishe India aro Russia majote eku biya rishta nai aro duita desh majote hodai support kuri thakibo. Dunia laga sobse dhoni aro Tesla malik Elon Musk pra microblogging site Twitter to officially kini loishe. Musk laga sobse poila tweet te koishe, chiria ke chari dishe. Musk pra legal policy, trust and safety laga head, chief executive Parag Agrawal aro company laga chief financial officer khan ke kam pra hatai dishe. Musk pra koishe, Twitter chulai thaka khan ke permanent ban kuri dia to hatai dibole bhabna ase. Tesla malik pra Twitter headquarter San Francisco te ekta video te "Let that sink in" koi kena tweet kurishe. Apni khan nimite etu khobor khan loi kena anishe Nagamese Prime Time News te.